lanzamiento del Consejo Urbano, donde como primera actividad, Visión de Ciudad, nos hemos reunido hoy día junto con los distintos personas, actores e instituciones que aportan para la ciudad, para que pensemos, para que promovamos y para que dialoguemos con respecto a lo que queremos para que nuestros hijos el día de mañana tengan una ciudad, yo creo que mejor, y no podría ser mejor, sino que una ciudad igual, pero con mejores expectativas de vida para lo que queremos hoy día. Aparte de seguirla soñando así como está, más linda, y que de una vez por todas, mi sueño sería que se solucionara el problema que tenemos tan grande de las calles. Aparte que están a medio construir, tenemos un montón de calles rotas. Que lleguen también las entidades, como está la Cámara Chilena de Construcción, que haga más proyectos de construcción, así como lo hicieron con este mall, con edificios en las costaneras, que mejoren las viviendas de las personas acá en Arica, que yo lo veo muy precario. Es cierto, no llueve, pero no significa que la gente merezca vivir mejor. Más verde, tranquilo, que no sean tan maltratados con los animales, más alegre y que haya un poco más de cancha de fútbol, o sea, para jugar. Mayor cantidad de inversión, transformar esto en un polo turístico, pero a nivel sudamericano. Me gustaría ver como en otros países, ver en Arica así pujante.